Sa lõid mind igavene künn. Lõid mul suu katki. Küll ma sulle veel näitan. Ma lõin sind, et sa õpiksid siin majas naisi austama. Kaosid minema, käi välja, limukas välja. Mis mu vennal hakkas? Rahu, pole midagi, pole midagi. Miks ta selline on? Tasa, raune maha, lapsuke. Mis sel Tiino, lähme oma tuppa. Jumala pärast ära aja asja hullemaks. Siin on ainult üks, kes peaks oma tuppa minema. Sa oled sina, Rafael. Mine käi külma dusse ajal, et su pea selgeks saaks. Ma ei taha. Ära karju talle vastu. Tule, Tšeito, kallis. Lähme ära vaata seda. Tead, su ristemal on õigus. Sulle kulus külm dusse ära. Ma ei taha. Mis on nüüd? Lasen lahti. Vicente, jumal küll ei. Jumala pärast Vicente, pojake. Jäta ta rahule. Külm vesi teeb sulle vaid head. Sa tapad ta ära. Vicente, mu poeg, palun jäta ta rahule. Lase lahti. Vicente, palun. Palun, Vicente, lase lahti, tõbras. Lase lahti. Suriste emal on õigus, sulle kulub külm duss ära. No jumal küll, Vicente, päästke ära, palun, ta uppub. Ta uppub ära, ta on purjus. Jumal küll. Vicente, kullaka, hoia teda. Rahu, ta tuleb siia, too siia. Ja ära lase teda uppuda. Siia, siia. Las ma aitan. Udensinio, aita teda. No mu jumal. Jumal küll, et temaga midagi ei juhtuks. Las mina, vaatame. Paistab, et ta on surnud, jumal. Nüüd korra ütlen, nii on pühalastus. Betania, palun toot tekke.